Yo creí que el amor era un lujo que no merecía un hombre como yo en esta Sevilla de fachadas impecables y secretos pudriéndose en los patios. Hasta que Santiago entró en mi vida como un torbellino de mentiras. Y en una noche de vino y lágrimas, me di cuenta de que nuestro matrimonio falso no salvaba mi reputación, sino la de él. Y en ese instante, odié no solo a la ciudad que me vio nacer, sino al espejo que me devolvía un desconocido. Las campanas de la Giralda repicaban como si anunciaran mi ejecución. No mi boda. Yo, Adrián, de pie en el altar improvisado de la Catedral de Sevilla, con el sol filtrándose a través de los vitrales como cuchillos de luz, juraba fidelidad a un hombre que apenas conocía. Santiago. Su nombre rodaba en mi lengua como un sorbo de manzanilla amarga. Demasiado seco para tragar. Habíamos firmado los papeles 2 semanas antes, en una notaría discreta del barrio de Santa Cruz, donde el aire olía a jazmín y a traición. Es por tu bien, me había dicho mi madre, con los ojos hundidos en las arrugas de una vida de apariencias. En esta familia no hay espacio para escándalos. Eres el último López que queda con un futuro. Yo no era el último López con un futuro, era el primero en admitir que mi futuro se desmoronaba bajo el peso de lo que Sevilla esperaba de mí. Hijo de un abogado que había muerto defendiendo a terratenientes corruptos. Crecí en un piso señorial del Alcázar, rodeado de retratos de abuelos con bigotes tiesos y esposas sumisas. Mi padre nunca me miró a los ojos cuando le conté, a los 17, que las chicas del instituto me dejaban indiferente. Es una fase, gruñó. Y mi madre lo respaldó con un crucifijo en la mano. Desde entonces, viví en las sombras, fiestas en sótanos húmedos de Triana, besos robados en los callejones del Arenal, hombres que venían y se iban como el viento del levante, dejando solo el eco de sus risas y mi culpa. Santiago apareció como una solución empaquetada en traje de chaqueta, recomendado por un primo de mi madre que trabajaba en el ayuntamiento. Es discreto, Adrián. Viudo joven. Familia respetable. Necesita un nombre para sus negocios en Madrid. ¿Y tú? Bueno. Tú necesitas estabilidad. No era viudo, eso lo supe después. Era un actor en un teatro mayor. El de las expectativas ajenas. Alto. Con el pelo negro peinado hacia atrás como un torero en su mejor faena. Y ojos verdes que prometían tormentas. Nos conocimos en un café de la Plaza de España, donde el sol teñía los azulejos de rojo sangre. Pidió un cortado sin azúcar. Y yo, nervioso, derramé el mío sobre la mesa. Tranquilo, dijo, limpiando con una servilleta que olía a colonia cara. Esto es solo un acuerdo. Tú me das tu apellido impecable. Yo te doy el mío para que tu familia deje de mirarte como a un paria. Nadie pregunta por detalles en Sevilla. Acepté porque no tenía alternativa. Mi último amante. Un bailarín flamenco de los que se pierden en las tabernas de la Alameda. Me había dejado con una carta garabateada, no puedo con tus dudas. Adrián. Eres un hombre de cristal en una ciudad de hierro. Y tenía razón. Sevilla me devoraba viva, las miradas de los vecinos en el mercado de la Encarnación. Los susurros en las procesiones de Semana Santa donde yo cargaba el paso de la Virgen solo para expiar pecados que no elegí. Mi hermana mayor. Casada con un banquero de Triana. Me había cortado el teléfono después de encontrar fotos en mi móvil. Eres una vergüenza. Me escribió. Así que firmé.
por la reputación que mi familia me había legado como una cadena al cuello. La ceremonia fue un farce en miniatura, 15 invitados. Todos de la rama conservadora de la familia. Bebiendo cava en copas de cristal tallado mientras el organista tocaba un Ave María que sonaba a lamento. Santiago me besó la mejilla. Su barba raspando mi piel como arena del Guadalquivir. Y murmuró, sonríe. ¿Karina? Esto es temporal. Temporal. La palabra que usaba para todo, nuestro contrato. Nuestra luna de miel en un hotelito de Itálica. Nuestras noches en la cama king size donde dormíamos de espaldas. Como extraños en un barco hundiéndose. Esa primera noche. Después de la recepción en el patio de mi casa familiar, donde las bugambillas trepaban las paredes como venas hinchadas. Nos retiramos a la suite nupcial. El aire estaba cargado de azahar. Pero yo sentía el peso del Atlas. Me quité la corbata. El chaleco. La camisa. Quedando en calzoncillos frente al espejo de cuerpo entero. Mi reflejo me devolvió un hombre de 30 años. Delgado como un junco. Con pecas en los hombros de tanto sol en las azoteas prohibidas. Santiago entró del baño. Envuelto en una toalla. El vapor pegándose a su piel oliva. No te preocupes. Dijo. Sentándose en el borde de la cama. No espero nada de ti. Solo. Hagamos que funcione. Pero funcionaba demasiado bien al principio. Por las mañanas. Caminábamos por el parque de María Luisa. De la mano para las fotos que mi madre exigía. Y él me contaba anécdotas de su infancia en Córdoba. De olivos centenarios y misas en catedrales góticas. Mi padre era torero. ¿Sabes? Murió en la plaza de la Maestranza. Cornada en el muslo. Mi madre nunca se recuperó. Mentiras. Todas. Pero en esos momentos. Bajo las palmeras que susurraban secretos. Casi creí que podíamos ser reales. Casi. La rutina se instaló como el calor del verano sevillano, sofocante. Inevitable. Yo trabajaba en la librería familiar de la calle Feria. Vendiendo tomos polvorientos de Lorca y Machado a turistas que no entendían el duende andaluz. Santiago viajaba a Madrid 2 veces por semana. Regresando con maletas de trajes y promesas vagas de contactos importantes. Cenábamos en tabernas de la Macarena. Donde el jamón ibérico se cortaba en lonchas translúcidas y el vino tinto nos soltaba la lengua. Cuéntame de ti. Adrián. Pedía él una noche. Mientras las guitarras flamencas lloraban en el fondo. Y yo. Ebrio de tempranillo. Hablé de mis primeros besos robados en el río. De la noche que mi padre me encontró con un chico en el garaje y solo dijo, límpialo todo antes de que vuelva tu madre. Santiago escuchó. Asintiendo. Su mano rozando la mía bajo la mesa. Eres valiente. Murmuró. En Sevilla. La valentía es un pecado. Pero la valentía se erosionaba con cada amanecer. Mi familia. Satisfecha con la farsa. Me invitaba a cenas donde las tías me pinchaban con preguntas, ¿cuándo vendrán los niños? Santiago parece tan fértil. Yo sonreía. Tragando bilis. Mientras él desviaba el tema con chistes sobre su negocio de importaciones. Negocio. La palabra que usaba para ocultar lo que realmente hacía, gerenciar una galería de arte en el centro. Un antro de cuadros abstractos y amantes discretos. Lo descubrí por accidente. Una tarde que fui a recogerlo y vi. A través de la vidriera empañada.
Su silueta entrelazada con la de un modelo rubio. De espaldas al caballete. No dije nada. ¿Qué podía decir? Nuestro acuerdo era claro, apariencias por encima de todo. Pero esa imagen se clavó en mí como una espina de naranjo. Por las noches. En la cama. Lo oía respirar. Profundo y regular. Y me preguntaba si soñaba con ese rubio o conmigo. Me tocaba a mí mismo en el baño. Bajo la ducha caliente. Imaginando sus manos en lugar de las mías. Y luego me odiaba por ello. ¿Era deseo o solo la soledad amplificada por el eco de las calles vacías? Una semana después del incidente. Llegó la primera grieta real. Mi madre organizó una merienda en el patio. Con dulces de la repostería de la calle Mateos Gago y vecinas chismosas que olfateaban escándalos como perros de presa. Santiago estaba en Madrid. Así que yo soporté solo las indirectas. Adrián. Estás más delgado. Santiago no te cuida bien. Sonreí. Sirviéndote de hierbas. Pero cuando mi tía Carmen soltó en mis tiempos. Un matrimonio era para siempre. No para posar en fotos. Algo se rompió dentro. Me excusé. Subí a la habitación y lloré por primera vez desde la muerte de mi padre. Lágrimas saladas como el salero del Guadalquivir. Empapando la almohada que olía a su colonia. Él regresó esa noche. Con una botella de Ribeiro y una excusa, reunión larga. Perdona. Me encontró acurrucado en el sofá. Con los ojos hinchados. Hey. Dijo. Arrodillándose a mi lado. Su mano en mi rodilla fue como un rayo, cálida. Inesperada. Cuéntame. Y lo hice. Todo. Las miradas. Los susurros. El peso de ser el hijo pródigo en una ciudad que adora a los mártires pero lapida a los pecadores. Él escuchó. Sin interrumpir. Y al final me abrazó. Su pecho contra el mío. Latiendo fuerte. Y por un segundo. Olí su piel, sal y jazmín. No estás solo. Susurró. Yo tampoco. Esa noche dormimos pegados. No como extraños. Sino como náufragos en una isla compartida. Su brazo sobre mi cintura. Mi cabeza en su hombro. No pasó nada más, no lo permití. No aún. Pero el aire cambió. Se volvió denso. Cargado de posibilidades que aterrorizaban y excitaban a partes iguales. Al día siguiente. En el desayuno. Me sirvió café con leche y me besó la frente. Somos un equipo. Adrián. Equipo. La palabra que usaría para convencerme de que esto era real. Hasta que no lo fue. Los días se estiraban como las sombras de los naranjos en la Plaza del Salvador. Largas y traicioneras. Nuestro matrimonio. Esa ilusión frágil tejida con hilos de mentiras. Empezaba a deshilacharse en los bordes. Yo lo notaba en las pausas de las conversaciones. En cómo Santiago desviaba la mirada cuando hablábamos de futuro. Mañana viajo otra vez. Decía. Mientras untaba mantequilla en una tostada que no terminaba. Yo asentía. Fingiendo interés en el periódico. Pero mi mente vagaba por los pasillos de la galería que había espiado. ¿Quién era ese rubio? Un cliente. Un amante. ¿Un espejismo de lo que yo nunca podría ser para él? Sevilla. Con su pulso eterno de ferias y fiestas. Conspiraba contra nosotros.
Llegó la feria de abril. Ese torbellino de volantes y rebujitos que transforma la ciudad en un carnaval de disfraces. Mi familia alquiló un caravana en el Real de la Feria. Pintada de verde lima y adornada con farolillos que parpadeaban como ojos acusadores. «Trae a Santiago», insistió mi madre por teléfono. «Que vean que eres feliz». «Feliz». La palabra que usaba como un látigo. Fuimos. Vestidos de traje corto y sombrero cordobés. Caminando entre casetas donde el cante hondo se mezclaba con risas ebrias. Santiago bailaba sevillanas con mi prima. Sus pasos precisos como los de un diestro en la arena. Y yo lo observaba desde la barra. Sorbiendo fino que quemaba la garganta. Una mujer mayor. Vecina de la Macarena. Se acercó con una sonrisa torcida. «Qué guapo tu marido, Adrián. Pero cuídalo. Que los hombres como él atraen problemas». ¿Problemas? Su tono era miel envenenada. Y cuando se fue, me quedé con el eco de sus palabras clavado en el pecho. Esa noche, en la caravana, el aire olía a azahar y a sudor. Santiago estaba borracho. Su corbata aflojada. Y me arrastró a bailar en el espacio reducido. Nuestras caderas chocando al ritmo de una saeta lejana. «Eres precioso cuando ríes», murmuró. Su aliento cálido en mi cuello. Y reí. Sí. Pero era una risa hueca. Como el tañido de una campana rajada. Sus labios rozaron los míos de accidente. Dijo después. Y el mundo se detuvo. Su boca sabía a anís y a promesas rotas. Me aparté. Jadeando. Y él se disculpó con los ojos bajos. «Lo siento». ¿El vino? Pero no era el vino. Lo supe cuando. Al amanecer. Encontré su teléfono vibrando en la mesita. Un mensaje: «Te echo de menos». S. Ven pronto. R. R. Rubia. Quizás. O rojo. Como la sangre que sentí subir a mi cara. No lo confronté. En cambio, salí a correr por las orillas del río, donde los barqueros remaban como si huyeran de sus propios demonios. El Guadalquivir lamía las piedras. Indiferente. Y yo me preguntaba por qué no podía ser como él, fluido. Sin ataduras. La rutina volvió. Pero ahora con grietas visibles. En la librería. Un cliente habitual, un profesor jubilado de la Universidad de Sevilla, me preguntó por mi nuevo estado. Casado y jodido. Quise decir. Pero sonreí y recomendé un poemario de Alberti. Las tardes las pasaba solo. Paseando por los jardines de Murillo. Donde las palomas picoteaban migajas de pan duro. Pensaba en mi vida antes, los encuentros fugaces en saunas del centro. El anonimato que me protegía como una capa invisible. Ahora, con un anillo en el dedo, me sentía expuesto. Como un libro abierto en una página prohibida. Santiago notaba mi distancia. Intentaba compensar con gestos, flores de la floristería de la Alameda. Cenas en restaurantes de la calle Betis donde el Tajo reflejaba las luces como estrellas caídas. «Háblame, Adrián», pedía, mientras partía un trozo de tortilla de patatas. Y yo hablaba. Pero de trivialidades, el calor que asfixiaba la ciudad. Las procesiones que se avecinaban para Corpus Christi. Nunca de lo que me carcomía,
El miedo a que nuestro acuerdo fuera solo eso. Un papel sellado que no borraba el vacío. Una noche de mayo. Cuando el azahar ya había caído y las calles olían a tierra húmeda. Explotó la primera tormenta. Regresó tarde de Madrid. Con el pelo revuelto y una marca roja en el cuello que juró era un roce con la correa de la maleta. No me mientas. Dije. Mi voz temblando como una hoja en el viento de la Sierra Morena. Él se sentó en el sofá, frotándose las sienes. No es lo que piensas. Es trabajo. La galería. Hay inversores. Inversores. La palabra que usaba para tapar lo obvio. Perdí el control entonces. Las palabras saliendo como un torrente, vi al rubio. Santiago. En tu galería. Besándolo como si yo no existiera. ¿Soy tu tapadera? Tu reputación en Sevilla mientras tú follas en Madrid. Él palideció. El color oliva drenándose de su cara. Adrián. Por Dios. Pero no negó. Solo se levantó. Tomó su chaqueta y salió, dejando la puerta abierta al pasillo silencioso del edificio. Esa noche no dormí. Me senté en el balcón, mirando las luces de la Torre del Oro parpadeando sobre el río. Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas, mezclándose con el sudor del insomnio. ¿Por qué dolía tanto? No era amor. Me repetía. Era el contrato. Pero en el fondo, sabía que mentía. Santiago había colado algo en mí, una grieta por donde entraba la luz. Peligrosa y adictiva. Regresó al alba, con ojeras como moretones y una botella de agua en la mano. Lo siento, dijo, sentándose a mis pies. El rubio es un error. Mi ex. Antes de esto. Pero tú eres diferente. Diferente. La palabra que usaba para halagarme. Pero que sonaba a excusa. Lo perdoné. Porque ¿qué alternativa tenía? Abrazarlo fue como aferrarse a un salvavidas en aguas turbulentas, inestable. Pero necesario. Los meses siguientes fueron un baile precario. Íbamos a misa en la catedral los domingos. De la mano para las fotos familiares. Y por las noches. En la cama. Sus dedos rozaban mi espalda accidentalmente. Cada roce era una chispa. Y yo la apagaba con disciplina monacal. Somos amigos, me decía en el espejo. Amigos con anillos y secretos. Pero Sevilla no perdona la debilidad. En junio, durante las fiestas de San Juan, mi hermana me confrontó en una hoguera de la ribera. Sé lo tuyo, Adrián. siseó, mientras las llamas lamían la noche. Y ahora arrastras a ese pobre hombre a tu infierno. Pobre hombre. Las palabras me quemaron más que el fuego. Corrí a casa, donde Santiago dormía plácidamente. Y por primera vez, lo odié de verdad. No por el rubio, sino por dormir mientras yo ardía. Al día siguiente, lo desperté con un beso. No suave. No accidental. Mis labios en los suyos. Exigentes. Probando la verdad de sus excusas. Él respondió. Al principio sorprendido. Luego hambriento. Sus manos en mi cintura tirando de mí hacia la cama.
Fue rápido. ¿Torpe? Como dos hombres descubriendo un mapa nuevo. Su piel contra la mía. Sudorosa y real. Y por un momento. El mundo se redujo a eso, jadeos en la penumbra. El crujir de las sábanas como un secreto compartido. Después. Tumbados. Él fumó un cigarro en la ventana. El humo curlin hacia el cielo plomizo. Esto complica las cosas. Murmuró. Complica. La palabra que usaba para nombrar el abismo entre nosotros. Y tenía razón. Porque al amanecer, mientras él se duchaba, encontré en su maleta una carta arrugada. Santiago. No puedes seguir fingiendo. Tu familia lo sabrá tarde o temprano. Firma los papeles de divorcio antes de que sea demasiado tarde. Con amor. Tu hermano. Familia. La palabra que lo cambiaba todo. No era viudo. Era un hombre huyendo de su propio escándalo. Usando mi apellido para tapar el suyo. La carta ardía en mi mano como una brasa de la hoguera de San Juan. Sus palabras en tinta negra grabándose en mi mente, tu hermano. Santiago no era viudo, era un fugitivo de su propia verdad. Un hombre que había tejido nuestra farsa no solo por negocios, sino por supervivencia. Me senté en el borde de la cama. El colchón aún caliente de nuestros cuerpos. Y esperé a que saliera del baño. El vapor lo envolvía como una niebla sevillana. Su silueta borrosa en el marco de la puerta. ¿Qué pasa?, preguntó, secándose el pelo con una toalla. Le tendí la carta sin palabras. Sus ojos se ensancharon. El verde tornándose gris plomo. Adrián. Yo. Se sentó a mi lado. Desnudo y vulnerable. Y por primera vez vi las cicatrices en su pecho, finas líneas blancas. Recuerdos de una infancia que no era de olivos y toreros. Mi familia es de Córdoba. Pero no como conté. Mi padre es un juez. Uno de esos que deciden destinos en salas cerradas. ¿Y yo? Yo salí del armario a los 25. En una cena familiar. Mi hermano mayor. El heredero perfecto. Me llamó maricón delante de todos. Mi madre lloró. Mi padre me desheredó. Desde entonces. Vivo en las sombras. Cambiando ciudades como camisas. Sombras. La palabra que describía nuestras vidas entrelazadas. ¿Por qué no me lo dijiste?, pregunté. Mi voz un hilo tenso. Él suspiró. Encendiéndose otro cigarro. Porque este matrimonio era mi salvavidas. Tu apellido. Los López. Es intachable en Andalucía. Me da credibilidad para la galería. Para lidiar con clientes conservadores que no comprarían un cuadro si supieran que el dueño es. Como nosotros. Nosotros. La inclusión me dolió y aliviado a la vez. ¿Y el rubio?, presioné. Un rebote. Después de ti. No ha habido nadie. Mentira o verdad. No importaba ya. Lo que importaba era el peso compartido, dos hombres en Sevilla. Ciudad de pasiones y prejuicios. Fingiendo normalidad para no ahogarnos en el río de las expectativas. Pasamos el día en silencio. Cocinando paella en la cocina diminuta, arroz bomba que se pegaba como nuestros secretos. Y por la tarde paseamos por el Alcázar. Entre patios de azulejos donde las fuentes murmuraban absoluciones.
Su mano en la mía fue deliberada esta vez. No para la foto, sino para anclarnos. Pero la calma era ilusoria. Como el fresco de las mañanas antes del mediodía abrasador. Mi familia notaba las grietas. Mi madre llamó esa semana, Adrián. Santiago parece distante. Hay problemas. Problemas. La eufemismo para escándalos. ¿Todo bien? Mentí. Mientras él escuchaba desde la cocina. Cortando tomates con cuchillo que temblaba. Colgué y lo encontré apoyado en la encimera. La sangre goteando de un dedo cortado. Lo siento. Dijo. Vendándose. Odio mentirte. No le mentí yo esa vez. Lo besé allí mismo. Entre el olor a ajo y perejil. Sus labios salados de sudor. Fue más lento. Exploratorio, mis dedos trazando las líneas de su espalda. Su aliento en mi oreja como una plegaria. Caímos en el sofá. Cuerpos entrelazados en un tango silencioso. Y por horas. Sevilla desapareció. Solo quedamos nosotros, piel contra piel. Gemidos ahogados en almohadones. El ritmo de corazones desbocados como caballos en la maestranza. Despertamos al anochecer. Envueltos en una manta raída. Con el Guadalquivir susurrando fuera. «Te quiero», murmuró él. Trazando círculos en mi pecho. «¿Te quiero?» Las palabras que rompen diques. Yo no respondí, no podía. En cambio, le conté mi propia herida, la noche que mi padre me encontró. No en el garaje, sino en mi habitación. Con un compañero de universidad. Me miró como si fuera un extraño. Dije. Y lo era. Para él. Sí. Santiago me abrazó fuerte. Sus lágrimas mojando mi hombro. Somos extraños para el mundo. Pero no el uno para el otro. Esa ilusión duró hasta julio. Cuando el calor convertía las calles en hornos y las mentiras en brasas. Santiago recibió una llamada de Córdoba, su hermano. El perfecto. Venía a Sevilla por asuntos familiares. Lo supe por el cambio en él, hombros encorvados. Ojos huidizos como un gato callejero. No le digas nada. Suplicó. Solo quiere ver si estoy estable. Estable. La farsa elevada a arte. El encuentro fue en un restaurante de la Plaza Nueva. Bajo velas que parpadeaban como testigos mudos. El hermano, Javier, era una versión mayor y más dura de Santiago, traje impecable. Sonrisa de tiburón. Me estrechó la mano con fuerza. Mediendo. Encantado. Adrián. Santiago habla maravillas de ti. Maravillas. Mentiras piadosas. Cenamos callos a la madrileña que sabían a cartón. ¿Y Javier pinchaba, planes de familia? Mi mujer y yo tenemos 2 niños. La tradición continúa. Santiago se tensó. Su tenedor raspando el plato. Yo intervine. Contando anécdotas falsas de nuestra luna de miel en Cádiz. Pero Javier no mordió el anzuelo. Sevilla es una ciudad de apariencias. Dijo. Sirviéndose más vino. Pero la sangre llama. Padre está enfermo. Santiago. Quiere verte antes de. No terminó. Santiago palideció. Excusándose para ir al baño.
Lo seguí, encontrándolo vomitando en el cubículo. El azulejo frío contra su frente. Ve con él. Le dije después. En el taxi de regreso. Arregla lo tuyo. Él negó, aferrándose a mi mano. No sin ti. Pero fue. Al día siguiente. Tomó el AVE a Córdoba, prometiendo volver en 2 días. 2 días se convirtieron en una semana. Sus mensajes escasos, todo bien. Te echo de menos. Te echo de menos. Palabras que se volvían ecos. Solo en el piso. La soledad me devoró. Paseaba por Triana, comprando churros en la churrería de San Jacinto que sabían a ceniza. Y me topaba con recuerdos, el bar donde conocí a mi primer amante. El puente de Isabel II donde besé a un turista italiano bajo la lluvia. Llamé a mi hermana. Desesperado por voz familiar. Déjalo ir. Adrián. Dijo ella. Su tono suavizado por la distancia. No puedes salvar a alguien que huye de sí mismo. Cuando regresó. Estaba cambiado, más delgado. Con una sombra en los ojos como nubes de tormenta. Padre me perdonó. Dijo. Mientras desempacaba. De verdad. Él asintió. Pero su sonrisa era frágil. A condición de que mantengamos esto. ¿Discreto? ¿Discreto? La cadena que nos unía y ahogaba. Intentamos normalizar cenas románticas en el Eslava, donde el revuelto de espinacas no sabía a esperanza, noches de cine en el Lope de Vega. Sus dedos entrelazados con los míos en la oscuridad. Pero la discreción era veneno lento. No salíamos de la mano en público más allá de lo necesario, no nos besábamos en los patios donde los vecinos espiaban. Por tu familia. Decía él. Por la mía. Respondía yo. Agosto trajo la gota que colmó, una invitación a la boda de un primo en la finca de Carmona. Fuimos. Vestidos de lino blanco. Pero en la recepción. Bajo olivos centenarios. Javier apareció de sorpresa. Hermano. Saludó. Abrazando a Santiago con efusividad falsa. Luego. A mí, Adrián. Un placer. Oí que la galería va viento en popa. Viento en popa. Pero sus ojos decían otra cosa. Esa noche. En el hotel rural. Santiago confesó, Javier sabe lo nuestro. Lo contó a padre. Amenazan con cortarme si no divorcio. Divorcio. La palabra que cortaba como un cuchillo maño. ¿Y tú? Pregunté. El corazón latiendo como un tambor flamenco. Él me miró. Lágrimas brillando. No puedo perderte. Pero no puedo perderlos tampoco. No dormimos. Hicimos el amor con urgencia. Cuerpos chocando como olas contra el muelle del Arenal. Pero era despedida disfrazada de pasión. Al amanecer. Mientras él dormía. Escribí una nota, ve con ellos. Yo me quedo con mi verdad. La dejé en la mesita y salí. Caminando por los campos de girasoles que miraban al sol como testigos mudos. Sevilla me recibió con su calor asfixiante. Pero por primera vez. Respiré libre. El regreso a Sevilla solo fue como cruzar un desierto sin oasis, cada paso dolía. Pero seguir era la única opción. Dejé la nota en Carmona y tomé un bus polvoriento de vuelta.
El traqueteo de las ruedas sobre el asfalto agrietado sincronizándose con el latido errático de mi corazón. El paisaje andaluz desfilaría ante mí, campos de trigo dorado bajo un sol implacable. Olivos retorcidos como almas en pena. Pero yo solo veía el rostro de Santiago dormido, ajeno a la fractura que acababa de infligir. ¿Era cobardía la mía? ¿O liberación? En el fondo, sabía que era ambas, huir para no arrastrarlo conmigo al abismo. Pero también para no ahogarme en su indecisión. Llegué al piso al mediodía. El aire estancado oliendo a cerrado y a recuerdos. Su colonia aún flotaba en el aire. Un fantasma perfumado que me hizo tambalear. Me derrumbé en el sofá. El mismo donde habíamos compartido confidencias y caricias. Y lloré hasta que no quedó nada, lágrimas secas como la tierra cuarteada del Aljarafe. Mi teléfono vibró mensajes de él, ¿dónde estás? Llámame. Pero lo silencié. No podía oír su voz sin romperme de nuevo. Los días siguientes fueron un limbo gris. Fui a la librería por inercia, recomendando ediciones mañoseadas de Bodas de Sangre a clientes que no captaban la ironía. ¡Qué cara de funeral! Adrián. Bromeó el profesor jubilado una tarde, mientras hojeaba un ensayo sobre Góngora. La vida es eso. Respondí, forzando una sonrisa que sabía a hiel. Por las noches, vagaba por el barrio de San Vicente, comprando cervezas en bares de barrio donde los parroquianos obreros de astilleros con manos callosas contaban chistes machistas que antes ignoraba. Pero ahora me herían como navajas. Mi familia olfateó la tormenta. Mi madre apareció un sábado, con una bandeja de pestiños caseros y ojos de halcón. Santiago no contesta mis llamadas, dijo, sentándose en la cocina como si fuera su territorio. ¿Qué ha pasado? Nada. ¿Mentí? Todo. Pensé. Le conté una versión edulcorada, trabajo en Madrid. Mamá. ¿Volverá? Ella asintió. Pero su mirada me diseccionaba. Cuida lo que tienes. Hijo. En Sevilla. Las segundas oportunidades son raras como lluvia en agosto. Raras como lluvia. Pero llovió esa noche. Un chaparrón torrencial que azotó los balcones como lágrimas divinas. Me senté en el suelo, espalda contra la puerta, escuchando el golpeteo en los cristales. Y entonces llamé a mi hermana. Lo dejé. Confesé. Mi voz quebrada por el trueno. Ella suspiró al otro lado de la línea. Bien. Eras una cárcel el uno para el otro. ¿Cárcel? Sí. De oro y apariencias. Pero cárcel al fin. Santiago regresó a los 3 días, aporreando la puerta como un poseso. Abrí. Y allí estaba, desaliñado, con barba de 3 días y ojos rojos de insomnio. ¡Idiota!, gritó, empujándome contra la pared. Sus labios chocaron con los míos en un beso furioso, salado de lágrimas y rabia. No puedes decidir por mí. Lo empujé, jadeando. Sí puedo. Tu familia te tiene atado, Santiago. Y yo no soy un salvavidas que se hunde contigo. Hablamos hasta el amanecer, sentados en el suelo con una botella de tinto entre nosotros. Me contó todo, la cena en Córdoba, su padre postrado en una cama de hospital. Murmurando dijo: sé discreto por el apellido. Su hermano Javier.
sonriendo como un Judas. Susurrando, firma el divorcio. O te arruino la galería. Y él. Atrapado. Había prometido considerarlo. Pero no puedo. Dijo. Tomando mi mano. Te amo. Adrián. Esto es real. ¿Real? La palabra que nos salvaba y condenaba. Lo perdoné de nuevo. Porque el amor es eso, una locura que se repite. Pasamos la mañana en la cama. Cuerpos reconectándose en lentitud deliberada. Sus dedos trazando mapas en mi piel como si temiera olvidarlos. No más mentiras. Juramos. Mientras el sol entraba a raudales por las persianas. Pero las mentiras tienen raíces profundas en Sevilla. Una semana después. Llegó la carta, notarial. Sellada. De un abogado de Córdoba. Demanda de nulidad matrimonial. Rezaba. Firmada por Javier. En nombre de la familia. Santiago la leyó en silencio. Su cara demacrándose. Quieren anularlo todo. Dicen que fue por engaño. Engaño. El nuestro mutuo. Expuesto como un crimen. El pánico nos invadió como la riada del Guadalquivir en invierno. ¿Qué hacemos? Pregunté. Mientras él paseaba como un león enjaulado. Luchar. Respondió. Pero luchar significaba exponernos, testigos. ¿Documentos? La verdad al desnudo en un juzgado de la plaza de San Francisco. ¿O huimos? Sugirió. Medio en serio. Huir. A Madrid. Quizás. O a Barcelona. Donde las sombras son menos largas. Elegimos luchar. Pero el precio fue inmediato. Mi madre se enteró, Sevilla es un pañuelo para los chismes. Y me desterró, no pises esta casa hasta que arregles tu vergüenza. Mi hermana me dio. Pero su voz era hielo, te lo advertí. Solo en el piso. Con Santiago trabajando turnos dobles en la galería para pagar abogados. La presión nos aplastó. Discutíamos por tonterías, ¿por qué no contestas el teléfono? Porque tu hermano me llama cada hora. El amor se volvía amargo. Como aceitunas sin curar. El punto de quiebre llegó en septiembre. Con las fiestas de la Virgen de la Esperanza. Las calles de la Macarena se llenaban de nazarenos encapuchados. Pasos pesados bajo la luna. Y nosotros nos colamos en la procesión como fantasmas. Santiago cargó el paso de Jesús del Gran Poder. Su espalda encorvada bajo el madero. Y yo lo vi romperse, sudor mezclándose con lágrimas. Murmullos de perdóname al aire. Después. En un callejón oscuro. Se derrumbó. No aguanto más. Adrián. Mi padre murió ayer. Y su última palabra fue, discreto. Murió. La noticia nos golpeó como un mazazo. Viajamos a Córdoba en tren. El paisaje borroso por la ventana como nuestra vida. El funeral fue un ritual de hipocresía, familia vestida de negro. Javier presidiendo con sonrisa de lobo. Gracias por venir. Me dijo. Como si yo fuera un intruso. Santiago leyó el testamento en una notaría fría, la galería para él. A condición de mantener el buen nombre. Buen nombre. La cadena invisible. De regreso. En el ave traqueteante. Él se quebró por completo.
Quiero divorciarme. Sollozó. Cabeza en mi regazo. No de ti. De esta farsa. Pero si lo hago. Pierdo todo. ¿Todo? La palabra que pesaba como el plomo de las balas en una corrida. Lo abracé. Sus sollozos sacudiendo el vagón. Y susurré, entonces hagámoslo juntos. Pero juntos no bastaba. Esa noche. Solo en Sevilla. Encontré su diario escondido en la maleta, páginas garabateadas con confesiones. Adrián me salva. Pero yo lo hundo. Vale la pena el amor si cuesta el alma. Alma. La mía se resquebrajaba. Y con ella. La ilusión de que podíamos ganar. Decidí confrontar a Javier. Lo llamé. Voz firme pese al temblor, ven a Sevilla. Hablemos como hombres. Vino. En un vuelo relámpago. Reuniéndonos en un café de la Plaza del Duque. Alto. Imponente. Con ojos que juzgaban. Esto termina. Dijo. Deslizando papeles de divorcio. Por el bien de todos. ¿Bien? La excusa de los cobardes. ¿Bien de quién? Exploté. Tú usas a tu hermano como peón en tu juego de herencias. Él te ama. Javier. A mí. Y tú lo amenazas porque no encajas en tu molde. Palideció. Pero contraatacó, amor. En nuestra familia. El amor no paga facturas. Sé discreto. O arruinaré su reputación. ¿Y la tuya? Reputación. La palabra que nos había unido y ahora nos destrozaba. Salí del café temblando. El Guadalquivir rugiendo a lo lejos como un presagio. Llamé a Santiago, tu hermano ganó. Pero nosotros no perdemos si elegimos la verdad. Esa noche. Nos emborrachamos en el puente de Triana. Botellas de rebujito chocando contra la barandilla. Divorciémonos. Dije. Pero no finjamos más. Vivamos como somos. Él lloró. Asintiendo. Y nos besamos bajo las luces del puente. Indiferentes a las miradas. Por primera vez. Libres. Pero la libertad tiene dientes. Al día siguiente. La noticia estalló, un artículo en el ABC de Sevilla. Anónimo pero punzante, escándalo en familias ilustres, matrimonio gay fingido para tapar secretos. Firmado por un amigo de Javier. Sin duda. Mi madre cortó todo lazo, su llamada fue un adiós helado. Eres muerto para mí. Muertos. Así nos sentimos. Santiago y yo. Acurrucados en el piso mientras la ciudad murmuraba. Pero en ese valle de sombras. Algo nació, resolución. El escándalo se extendió por Sevilla como el olor a azahar en primavera, dulce al principio. Empalagoso después. Imposible de ignorar. El artículo del ABC fue solo el detonante, los chismes lo avivaron en mercados. Tabernas y patios de vecinos. Donde las lenguas se afilaban como navajas de afeitar. Los López. ¡Qué vergüenza! Oí susurrar a una frutera en el mercado de feria mientras compraba naranjas que rodaban de mis manos temblorosas. Mi librería. Antes refugio. Se convirtió en un escenario de miradas oblicuas, clientes que hojeaban libros sin comprar. El profesor jubilado evitando mi vista. Lo siento.
Adrián, murmuró una vez, antes de salir apresurado. Santiago lo llevaba peor. La galería. Su orgullo. Vio caer ventas como hojas secas, clientes conservadores cancelaban citas. Inversores retiraban fondos con emails fríos, no podemos asociarnos con irregularidades. Él pasaba horas frente a lienzos abstractos. Pinceles inmóviles en sus manos. Murmurando, esto es mi culpa. Culpa. La carga que nos turnábamos. Como un paso de Semana Santa demasiado pesado para un solo hombre. Huíamos a los márgenes de la ciudad, tardes en el monasterio de la Cartuja, donde los frailes cantaban salmos indiferentes a nuestros pecados, noches en bares de la Alameda de Hércules. El rincón bohemio donde hombres como nosotros bailaban sin máscaras. Allí, entre humo de ocas y ritmos electrónicos que ahogaban los juicios, nos redescubríamos. Baila conmigo, decía él, tirando de mi mano. Y girábamos en la pista improvisada. Sudor perlando nuestras frentes. Cuerpos sincronizados en una rebelión muda. Esos momentos eran oxígeno, puros. Efímeros. Un recordatorio de que el amor no era solo supervivencia, sino fuego. Pero el fuego quema. Javier llamó una noche. Su voz un gruñido a través del altavoz, retira la demanda de nulidad. O te hundo del todo. La galería cierra en un mes. Santiago colgó. Pálido. Y se encerró en el baño. El sonido de arcadas filtrándose bajo la puerta. Lo encontré acurrucado en el suelo. Baldosas frías contra su mejilla. Déjalo ir. Sollocé. Arrodillándome. La galería no eres tú. Él levantó la vista. Ojos vidriosos, tú eres yo. Adrián. Sin ti. Nada. Decidimos contraatacar. No con abogados. Sino con verdad. Hablemos con la prensa. Propuse una mañana. Mientras desayunábamos tostadas con aceite que sabía a olivo amargo. Él dudó. Dedos tamborileando la mesa. Destrozará a mi madre. Madre. La suya. Viuda ahora. Que había llamado una vez. Voz quebrada, hijo. Ven a casa. Olvida esto. Olvidar. Como si el amor fuera un error de cálculo. Al final. Accedió. Contactamos a un periodista freelance de El Correo de Andalucía. Un tipo de Triana con tatuajes de flamenco y ojos que no juzgaban. Nos reunimos en un café discreto de la calle Pureza. El Guadalquivir lamiendo las orillas afuera. Cuéntenme todo. Dijo. Bolígrafo en ristre. Y lo hicimos, el matrimonio falso. Las familias opresoras. El amor que brotó de las cenizas. No es un escándalo. Concluí. Voz firme. Es una historia de supervivencia en una ciudad que adora la pasión pero la encadena. El artículo salió una semana después, Amor en las sombras de Sevilla, 2 hombres contra el peso de las tradiciones. No era sensacionalista, era crudo. Humano. Con fotos nuestras en el puente de Triana. Manos entrelazadas bajo el atardecer. Las reacciones fueron un torbellino, apoyo en redes de la comunidad LGBT andaluza. Que inundó la galería con visitas solidarias, pero también veneno. Cartas anónimas en la librería, pecadores. Idos de aquí. Mi familia reaccionó como esperábamos, silencio total.
Mi hermana rompió el hielo con un mensaje: leo el periódico. Estoy orgullosa. Aunque duela. Orgullosa. La palabra que curaba heridas antiguas. Mi madre. Nada. Pero en su ausencia. Encontré fuerza. Santiago floreció con el apoyo. La galería se reinventó, exposiciones de artistas queer. Noches de poesía donde hombres y mujeres compartían versos sobre identidades rotas. «Mira esto», me dijo una noche, mostrándome un cuadro nuevo, dos siluetas entrelazadas en un río de oro. Titulado Guadalquivir de Verdades. Lo colgué en la entrada. Y por primera vez sentí que pertenecíamos. Pero el clímax no fue público, fue íntimo. Visceral. Octubre trajo vientos del sur. Polvo sahariano tiñendo el cielo de ocre. Y con él, la confrontación final con Javier. Vino a Sevilla. No por invitación, sino por rabia, la demanda anulada por falta de pruebas. Su influencia mermada por el escrutinio público. Nos encontró en la galería. Al cierre. Luces tenues iluminando lienzos como confesionales. Esto es una locura. Espetó, señalando un retrato de dos hombres besándose. Santiago se interpuso. Espalda recta como un torero enfrentando al toro. Es mi vida. Javier. Nuestra sangre no te da derecho a dictarla. El aire se cargó. Palabras volando como dardos, acusaciones de traición. De debilidad. De manchar el apellido. Yo callé al principio. Pero cuando Javier se volvió a mí, tú lo pervirtiste. Exploté. Perversión es tu control. No nuestro amor. Grité. Voz resonando en las paredes de yeso. Tú vives en una jaula de oro. Hermano. Nosotros elegimos volar. Aunque duela. Él palideció. Palabras muriendo en su garganta. Por un segundo. Vi grietas en su armadura, duda. Quizás envidia. Perdiste. Javier. Dijo Santiago. Suave pero firme. Ver. Y no vuelvas. ¿Se fue? Puerta cerrándose con un clic definitivo. Nos quedamos temblando. Abrazados entre los cuadros. Lágrimas mezclándose con polvo del desierto. Lo hicimos. Susurró él. Hicimos. La palabra de victorias pequeñas. Pero el clímax emocional vino después. En la quietud de noviembre. Mi madre apareció en la puerta del piso. Envuelta en un mantón negro. Ojos hundidos como pozos. No habló al principio, solo entró. Sentándose en el sofá con manos temblorosas. Santiago se excusó. Dándonos espacio. Hijo. Dijo finalmente. Voz ronca. Leí tu historia. Duele. Pero. Entiendo. Entender. No perdón total. Pero un puente. Lloramos juntos entonces. No de rabia. Sino de alivio. Le conté todo, el miedo. El amor. La farsa que se volvió verdad. Ella escuchó. Dedos entrelazados con los míos como en mi infancia. Perdóname. Murmuró. Por no verte. La abracé. Oliendo a su perfume de violetas.
Y en ese abrazo, Sevilla se redimió un poco. Santiago y yo celebramos en privado una cena en el tejado, bajo estrellas que pinchaban el cielo limpio. Vino de Jerez, gambas al pil pil que chisporroteaban, y promesas susurradas. Casémonos de verdad, dijo, arrodillándose con un anillo sencillo de plata. No por apariencias. Por nosotros. Sí, respondí, besándolo hasta que el mundo giró. El clímax no fue ruidoso, fue ese sí, dicho en voz baja, con el Guadalquivir testigo mudo. Ahí, en la cima de nuestra tormenta, encontramos la calma, no perfecta, pero nuestra. El invierno sevillano llegó suave, como un mantón de Manila sobre hombros cansados, frescura en las mañanas. Sol tibio en las tardes que invitaba a olvidar las cicatrices. Nuestro segundo matrimonio, el real. El de almas en lugar de papeles, se celebró en una capilla pequeña de Itálica. Ruinas romanas como invitados eternos. Solo amigos de la galería. Mi hermana con su familia. Y la madre de Santiago, que había volado desde Córdoba con ojos suavizados por el tiempo. No hubo campanas ni banquetes, solo votos susurrados bajo un arco de cipreses. En la salud y en la verdad. Y un beso que sabía a olivo y libertad. La vida no se volvió idílica, Sevilla no permite cuentos de hadas. Pero se volvió habitable. La librería prosperó con lecturas de autores marginados, Auden, Puig, Goethe. Tomos que antes escondía en estantes traseros. Clientes nuevos llegaban, atraídos por el artículo. Y el profesor jubilado regresó, me equivoqué. Adrián. Esto es coraje. Coraje. La palabra que ahora definía nuestros días. Santiago transformó la galería en un faro, exposiciones itinerantes por Andalucía. Talleres para jóvenes queer que contaban historias en lienzo y arcilla. Mira lo que has inspirado, me decía, mostrando dibujos de adolescentes con ojos brillantes, libres de las cadenas que nosotros habíamos roto. Javier. Se desvaneció. Un mensaje ocasional. Seco, felicidades por la exposición. No perdón. Pero tregua. Su madre nos visitaba, trayendo dulces de mazapán y anécdotas de Córdoba que ya no dolían. Mi madre se reconcilió a retazos, cenas dominicales en su piso del Alcázar, donde el crucifijo aún colgaba. Pero ahora compartía mesa con nuestras manos entrelazadas. Cuéntame de vuestros planes, pedía. Y nosotros hablábamos de viajes en un crucero por el Egeo. Quizás, soñando en voz alta mientras ella asentía. Arrugas suavizándose. No era perfecto, había silencios cargados. Miradas que esquivaban. Pero era progreso, un río que fluye. No estancado. Las noches eran nuestras, cenas en la calle Betis, donde el río reflejaba farolas como promesas, caminatas por el arenal, deteniéndonos en bancos para besos robados, indiferentes a los transeúntes. Hacíamos el amor con la urgencia de quienes saben que el tiempo es prestado, cuerpos explorando grietas, risas ahogadas en almohadas, susurros de te amo que anclaban el alma. Eres mi Sevilla, me decía él, trazando constelaciones en mi espalda. Mi Sevilla. Caótica. Apasionada. Eterna. Pero la curación trae ecos. Una tarde de diciembre,
Durante la Navidad luminosa de la ciudad, calles adornadas con guirnaldas que parpadeaban como esperanzas. Recibí una carta de mi padre. No. De su abogado, el testamento revisado. Legándome la librería completa. Por tu perseverancia. Rezaba la nota. Perseverancia. Lágrimas brotaron. No de tristeza, sino de cierre. Llamé a Santiago desde el puente de Isabel II, es oficial. Somos dueños de nuestro destino. Él rió. Voz cálida a través del viento, siempre lo fuimos. Solo tardamos en verlo. El año nuevo lo recibimos en la Plaza de España. Entre fuegos artificiales que estallaban como confesiones tardías. Brindamos con cava. Cuerpos apretados contra el frío. Y en ese estruendo sentí el deam de nuestra historia, no un final feliz prefabricado, sino uno ganado a pulso. Con sangre y lágrimas. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque en el Valle de Sombras encontramos luz propia. Ahora, caminando por las calles empedradas de Sevilla, con su mano en la mía, me pregunto, ¿qué es la reputación sino una máscara que nos asfixia? La nuestra se rompió. Y en sus fragmentos hallamos rostros verdaderos. ¿Y si el mundo nos mira aún con recelo? Que mire, somos hombres. No fantasmas. Amándonos a la vista de todos. En esta ciudad de pasiones encadenadas. Hemos liberado algo eterno, la verdad que late. Imparable. Como el corazón del Guadalquivir. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto estás dispuesto a perder por ser visto?